Mesdames et messieurs, un grand chapeau va passer parmi vous. Un petit chapeau pour mettre vos gros billets. Ah oui, parce que mes musiciens me coûtent cher. Donc allez-y. Surtout moi. On prend pas la carte bleue, mais on accepte le chèque. La retraite, les profs. Ah, sinon, je peux vous filer mon rib, si vous voulez. Je me demandais, est-ce que vous connaissez Marivonne? Marivonne, vous connaissez? Bah nous oui. Vous connaissez Marivonne? Ah merde. Bah du coup, on va pas la faire, les gars, la chanson. Alors la suivante. Non, mais si vous connaissez Marivonne, je préfère pas faire la chanson, du coup. Ah non, parce que... Enfin, moi, Marivonne, je la connais pas très bien, mais il paraît qu'elle habite dans le coin. Et moi, je connais pas très bien Marivonne, mais par contre, je connais très bien le mari de Marivonne. Parce que le mari de Marivonne, eh ben, c'est mon amant. Quelquefois, je m'en étonne. Encore maintenant. Parce qu'on connaît l'histoire. Hein. Au début, tout feu, tout braise. Il était gentil. Quand il se mettait à l'aise, il refaisait le lit. Il me disait, tu es belle après, comme un vent. Il descendait la poubelle en repartant. La, petit bonhomme, comme on est bien élevé. C'était grâce à Marivonne, il me l'avait caché. La, petit bonhomme, comme on avait bien menti. Ma maîtresse est une conne, il avait dit. Le mari de Marivonne était mon amant, mais il m'a un peu la bonbonne au bout de pas longtemps. Puis j'ai rencontré sa femme qui me dit merci. Depuis qu'il vous a dans l'âme, il ne vient plus ici. Il m'avait dit Marivonne est un vrai boudin. Chaque fois elle se cramponne, moi ça me dit rien. La, petit bonhomme, comme on est mal élevé. Marivonne est très mignonne, il me l'avait caché. La, petit bonhomme, comme on avait bien menti. Ma maîtresse est une conne, il l'avait dit. Le mari de Marivonne n'est plus mon amant. Comme il a trouvé personne, il vit chez sa maman. Marivonne et moi, on pense qu'on pourra bientôt se prendre un peu de vacances, un peu de repos. Mais voilà que Marivonne m'apprend ce midi, sa belle-mère lui téléphone, elle vient aussi. La, petit bonhomme, ça commence à se gâter. Il la prenait pour sa bonne, elle en a eu assez. La, petit bonhomme, comme on avait bien menti. Ma mère est une gorgone, il avait dit. Mais heureusement pour le mari de Marivonne, il a pu se recaser. D'ailleurs, c'est Sophie qui lui redonne un peu de volupté. Mais on connaît l'histoire, les filles, on connaît. Au début, tout feu, tout braise. Il sera gentil. Quand il se mettra à l'aise, il refera le lit. Il lui dira, tu es belle. Après, comme un vent, il descend à la poubelle en repartant le tableau. Oh là, petit bonhomme, mais ça ne va pas durer. Quand il lui dira bonbonne, elle va se tirer. Moi, sa mère et Marivonne, on a bien dit à Sophie, on attend ma toute bonne dans le midi. Mesdames, messieurs, j'ai besoin de vous. Les garçons, vous allez faire le mari de Marivonne. Et les filles, vous répondez, c'est mon amour. Ça va? Oui. Les garçons. Le mari de Marivonne. C'est mon amour. Le mari de Marivonne. C'est mon amour. Le mari de Marivonne. Le mari de Marivonne. C'est mon amour. Le mari de Marivonne. C'est mon amour. Le mari de Marivonne.
Ça fait beaucoup de maîtresses quand même. Si longtemps ça recommence, on va se retrouver. Toute une colonie de vacances. On va bien s'amuser, on va bien s'amuser, on va bien s'amuser.